Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бөгөнгө сығарылышта. 3-4 шәжәрәне бер иттереп, бер ҙур иттереп шәжәрә итергә миңә ярҙам итерһең әле. Ата-олатайҙарҙың төйәгенә әйләнеп ҡайтҡан нәҫел. Мындан туғаннары кемдер ҡалған, кемдер аның шыбыҡ туғаннары булып сыға. Бына барсы да алар барланды, төзөлдө. Аллаға шөкөр, ул эшендә башҡарып сыҡтык. Ғабдулла Туҡайҙың барҙа тамырҙары. Бер нәҫелдең 2 шәжәрәһе. 1975 йылда төҙөлгәне ғәрәп телендәге һәм 1902 йылда төҙөлгәне башҡорт телендәге шәжәрәләр. Табын Быҙаулыҡ өйәҙенең хәҙерге Ырымбур өлкәһе Красная Гвардия районы Байғужа ауылынан Күсәевтарҙыҡы ул. Ябай ғаилә шәжәрәһе нимәһе менән иғтибарға лайыҡ? Һүҙебеҙ ошо хаҡта. Элекке эшләгән шәжәрәгә бергә ҡушып, 3-4 шәжәрәне бер иттереп, бер ҙур иттереп шәжәрә итергә миңә ярҙам итерһең әле. Иҫтәлеккә беҙҙең балаларға тороп ҡалһын өсөн эшләйек әле. Ҡырмыҫҡалы районының Ҡырмыҫҡалы ауылында йәшәүсе Шакир Күсәев тураһында Йомран табындарҙың ата-бабалар төйәгенә 3 быуаттан һуң әйләнеп ҡайтҡан бер вәкиле тейҙәр. Йәғни уның боронғо сығышы ошо уҡ райондың Ибраһим ауылына тоташа. Тарихтан күренеүенсә 17-нсе быуатта Ибраһим ауылынан күп кенә ғаилә Туҡ һәм Соран йылғалары буйҙарына күсенә. Шакир ағай Күсәев та Туҡ йылғаһы буйындағы Байғужа ауылында тыуған. Куйбышев инженер төҙөүселәр институтын тамамлағандан һуң эш йүнәлтмәһе буйынса Башҡортостанға эләгә һәм шунда төпләнә. Ата-бабаларҙың туған тупрағы тартып ҡайтарғандыр инде мине тей яҙмабыҙ геройы. Тарих буйынса Байғужа башҡортлары сыҡҡан Ибраһим ауылынан, Ҡырмыҫҡалы районынан. Ибраһим ауылынан 16-нсы быуатларҙа бөтөн башҡортлар йәйләүгә сығып йөргән булғандар Ырымбур яҡларына. Указым Петр Первыйҙың сәләмәт буйынса Туҡ Соран араһындағы башҡортларға грамота бирелгән, шул ерҙәге ерләр оларға терәлергән булған. Ибраһимдан сыҡҡан ғаиләләр Юлдаш, Юлтый, Абдулла, Булат, Ҡыҙылъяр, Байғужа, Егәнлек, Күрпәс ауылдарын нигеҙләй. Халыҡ нәҫел нәсәбе менән ауыл төпләнә. Күсәевтарҙың нәҫел төбөндә торған Күсәйғарт Байғужа ауылына ултыра. Күсәй ҡарттан булған Бирҙығыл, Бирҙығылда Мустафа, Мустафанан Бүләк, Бүләктән туған Ларанбай, Ларанбайҙан Хажим Урҙа, Хажим Урҙанан Байнаҙар, минең атайым Басир. Күсәевтар Туҡ, Соран йылғалары буйындағы ауылдарҙа әлеге ваҡытта ла бик күп. Байтағы 3 атамалы, хәҙерге Пушкин, элекке Абдульева, Егәнлек ауылдарында йәшәй. Шуныһы ғәжәп, улар ҡулындағы шәжәрә Ҡырмыҫҡалыла йәшәүсе Шакир ағай Күсәевтың ғаилә архивындағы шәжәрә менән тап килә. Шәжәрәне башлай минең ҡарт атайым, Ғатаулы Муллаханович. Мин аны белмәйсем, атайым миңә өйрәтеп. Зәвир Ғатаулович. Шунан ул шәжәрә миңә күсте инде. Мин ҡартайымның шәжәрән күргәндә, исемдә баласатта, ул ялғайын ғарап телінде. Шунан атайым ғарап теленен беҙҙең телгә әйләндереп, урыс теленә әйләндереп, уны дауам итте. Менә минең ҡул астындағы шәжәрә эшләнгәйне, мында Уфаға килеп, минең мында Уфала әбейем, әле мәрхүм инде йәшәйне, Ғәзәмал әбей, атайымдың апаһы була инде двоюродный. Бергә утырып, Ғәзәмал әбей һәр саҡ йәйендә беҙҙең Туҡ яғына ҡайтып, йәйҙе үткәрә ине. Бөтөн ауылларҙа була ине ҡунаҡта, Юлтыйҙа, Юлдашта, бөтөн күсәйләрҙең нәҫелен, линияларын вис белә ине. Мында килгәс, атайым менән икәүләп, минең әле истә икән 3-нче йылда ятып, иҙәндә Уфала ошолай шәжәрә төҙөнөләр. 75-нче йылда ғәрәпсә яҙылған беҙҙең шәжәрә мына инде Ғәзәмәл әбей ҡайтҡанда Ырымбур өлкәһенә ултырып, минең ҡартнайым мәрхүм менән бергәләп ғәрәп телендә ошо Күчәев шәжәрәһен эшләгән булғандар. Күсәевтар ил-йорттың ижтимағи тормошонда ҡайнап йәшәгән. Нәҫелдәрендә быуыны менән уҡымышлылар. Революцияға тиклем һәр затта муллалар, мөғәллимдәр булған. Шакир ағай Күсәевтің ҡартатаһы Байназарҙы 1933 йылда Сталин исемендәге колхоздың тәүге рәйесе итеп билдәләйҙәр. Аҙаҡ ялыуҙар буйынса кулак тыйып репрессиялайҙар һәм Силәбе өлкәһенә һөргөнгә ебәрәләр.
1939 елдан 1946 елга тиклем Силәбе өлкәһенең туқыма фабрикаһында фронт өсөн шинель, кулаксын бүрек, бияләйләр тегә ул. Сәяси дошман тыйып һугыш калай бермәйдәр. 1947 елда гына авылына кайта ул. Был бик кадерле миңа фото. Был фотоны миңа Таджикстандан бергә аралашкан минең апам ебәрде инде. Был фотографияны төшергәннәр инәем менән атаем бергә өйләнгәндә. Картаем Байназар, картнаем Тайфа, Басир атаем, Люция инәем. Картатаем Байназарның 5 улы була, менә икенче 2 улы. Беренче Монта Акназар. Ул һугышта катнашкан инде, орденнар, медальләр менән. Әле аның бугыны Яшәй Әбиәли районында безнең Башкирияла. Күсәевтар 2012 елда хәзерге заманда бөткән Байгужа авылы урынында шәҗәрә байрамы узгарган. Шулай ук улар сит илдәргә таралган тугандары менән дә бәйләнеш булдырган. Был фотография күрше авылдагы Катай авылының кызларынан 20 буаттың башында төшерелгән инде. Һәрбер кызның алдында үзләренең булган түшелдереклеккә алар йыганнар. Бакыр, көмеш аксалар такканнар инде. Минең әле истә минең катнаем мәрхүмнең эшләй түшелдереге бар ине. Шакир агай Күсәевтың үҙен хәзерге вакытта корбашы тыйырга була. Чөнки ул 1954 елда Кырмыскалыда яшәй башлаганда районда бер генә гаиләлә Күсәевтар булмай. Абруйлы агалары янына башта 15 гаилә Күсәевтар төпләнә. Бүген улар барлыгы 33 гаилә булып киткән. Касандыр Ибраһим авылына Тук, Соран елгалары буена күсенеп киткән Күсәй карттың балалары улар. Ошо күренеш үзе үк туган тупрактың тартуы, йыр кыдрәте турасында һөйләй түгелме? Башкорт катын-кызының борынгы Туйгүлдәге. Нуриман районының Яңы күл урта мәктәбе музей экспозициясында уникаль әйбер. Күҙе башкорт кызының үҙ ҡулдары менән теккән Туйгүлдәге һаҡлана. Сәкәнләп сигеү һәм дәмбер инәһеннән ҡайыу. Киләһе яҙмала башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының төҫлө ептәр менән туҡымаға биҙәк һалыу ысулдары менән танышырбыҙ. Был күлдәкте бер нисә тапҡыр ғалимдар да, коллекционерҙар да шәхси коллекцияһына һорап килгән. Әммә мәктәп музея хеҙмәткәрҙәре уны күҙ ҡараһылай һаҡлай һәм сит ҡулдарға бирмәй. Нимәһе менән кешеләрҙең күңелен арбай ул. Был күлдәк безнең Күзәй ырыуы башҡорттары хатын-ҡыҙҙарының туй күлдәге булған. Туй күлдәген шулай матур, сағыу, һары төс дип әйтеп үткән егенде, һары, ҡыҙыл, йәшел төҫтәр беҙгә хас дип. Етен үләненән һуғып эшләнгән туҡыма, ошо туҡымаға ул һарыҡ йөнөн эрләп, нәҙек кенә итеп эрләп, төрлө төҫтәргә манып, сәкәнләп, һүрәттәр дип узорҙар эшләгән башҡорт узорҙарын менән беҙҙең Күҙәй ырыуы башҡорттарының энә менән, ҡул менән сигелгән эш. Бына ошо сәкәндәр сәкәнләп эшләнгән эш дип һөйләйбеҙ бит инде беҙ. Бына ошо сәкәндәрҙе бына һул яғын ҡараһаҡ, энә менән тегелгәне күренеп тора, ҡул эш икәне күренеп тора бына был яҡтағы ептәре. Бына уны сөгөндөргә манып, кишер һутына манып, төрлө күмер менән ҡарайтып, шулай итеп төрлө төҫтәр сығарған ул бына шулай бик матур итеп, күркәм итеп үҙенә күлдәк теккән. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының төҫлө ептәр менән туҡымаға биҙәктәр һалыу ысулын төрлө төбәктә төрлөсә атап йөрөтәләр. Балаҡатай ҡәбиләһе ҡыҙҙары ырғаҡ менән сигеүҙе, дәмбер энәһе менән ҡайыу, нағышлау тиһәләр, Күҙәй ырыуы ҡул оҫталары туҡымаға төҫлө ептәр менән биҙәк һалыуҙы сәкәнләп сигеү, ә биҙәктәрҙе сәкән тейеп йөрөтәләр. Ошо күлдәктәрҙе сәкәнләп бына сигелгән тип әле генә әйтеп киттек. Бына беҙҙең яҡтың башҡорттарының сиккән шаршауҙары, бына ошолар барһыла, бына был сигелгәндәр барһыла сәкәнләп сигеү тип атала. Бына бу шаршауҙар барһыла үҙебеҙҙең ауыл халҡынан йыйылған, барһыла төп үҙебеҙҙең ауыл кешеләренән эшләнгән. Беҙҙең башҡорттарында сәкән булғас, бына дөп-дөрөҫ итеп геометрик, ул бит инде сәкән һуғы ысынлап та геометрик фигура эшләгәннәр сәкән һуҡҡан ваҡытта. Ә бына ошо сәкәнләп тигәне дөп-дөрөҫ итеп, бөтә тирә-яғын тигеҙ итеп, ромбик хәлендәме ул, 6 итеп хәлендәме, или 4 итеп хәлендәме, тура китереп, бөтә яғында тигеҙ итеп эшләнгән узор булған, шул сәкән тип аталған. Сәкәнде дә бит инде ул сәкән һуғу тигән беҙҙә лә уйын бар ул сәкән һуғу элек бар ине, анда төрлө геометрик фигураларҙы яһап ҡуяһың да, шуны һуғып емерәһең бит инде. Шунан килеп сыҡҡандыр тип уйлайым инде, ә беҙ бына ошо сигеүҙе сәкәнләп сигеү тип йөрөтәбеҙ беҙҙең яҡта.
Унан күбрәге безнең хатын-кызларыбыз бит инде кис ултырып, эне менән сигеү күк шөгыль менән күбрәк шөгыльләнгәннәр. Сигүзәр сиккәндәр, бына нигә хандык өстәренә төрлесе итеп япмалар эшләгәннәр, бишек өстенә япмалар, өстәл япкычларының караватның баштарына һәр берсе шулай итеп матур итеп сигү менән шөгыльләнгәннәр. Күҙәй башҡорттары борондан хәҙерге Яңыкүл, Иҫкекүл, Ишморат, Сатлыҡ, Өйәнкеле, Исай ауылдарында көн иткән. Яңыкүл Бүләкәй Күҙәй волосы үҙәге була һәм унда 1843 йылда 2 мәсет эшләгән. Үҙҙәренең тирмәне һәм бернисә лавкалары булган. Статистик мәгълүматтарга караганда халык уртаса хәлдә яшәгән. Мануфактура туҡымалары ҡулланышҡа ингәнсе, Күҙәй ҡатын-ҡыҙҙары ғаилә ағзалары өсөн кейем-һалымды өй шарттарында етештергән. Яңыкүл ауылында Күҙәй ырыуы башҡорттары үҙәге ойошторолған. Үҙәктә Балаҡатай ҡәбиләһе ҡатын-ҡыҙының милли костюмы бар. Балаҡатай һәм Күҙәй милли костюмында ниндәйҙер оҡшашлыҡ та, шулай уҡ айырмалыҡтар да байтаҡ. Минең оласәйем әйтеүенсә, бәбәй итәкләре ошо кием кигән башҡорт хатын-ҡыҙының аның дәрәжәһен күрһәткән. Бына аның бәбәй итәкләре күберәк булған һайын, ул хәллерәк ғаиләнән дип һаналған инде ошо хатын-ҡыҙ. Ябайыраҡ ҡына күлмәктәрҙең әлбиттә аҫҡы яғында бер генә ҡат бәбәй итәге, анда сигелмәгәндәре лә булған. Бына ошоның кеүек бер генә рәт итеп яшел таҫма менән тегеп кенә ҡуйылған. Башына инде сәстәрен йәшереп, бына бында матур итеп алҡалар тағып, сәсне йәшереп, башта түбәтәй кигәндәр, ә түбәтәйнең өҫтөнән мотлаҡ яулыҡ ябынғандар. Олораҡ йәштәгеләр бына ошолай итеп бәйләп ҡуйған матур итеп яулығын. Улы әбейҙәр, инәйҙәр тип әйтәбеҙ инде. Ә йәшерәктәр бына ошо яулыҡ килеп төшөп, ҡамасауламаһын өсөн күберәге ошолай итеп артҡа бәйләгән дә, бында матур итеп алҡалар кигәндәр. Милли кейем, ундағы биҙәктәр, сигеү һәм ҡайыу өлгөләре халыҡты халыҡ итеп танытҡан төп билдәләрҙең береһе. Күҙәй башҡорт ҡатын-ҡыҙының Туйкүлдәге хәҙерге заманға тиклем һаҡланыуы, ул үҙе бер шатлыҡлы ваҡиға.